dak awar ke hat MSC constituency la pen koloni MSC constituency la kelang pet tenin tum la bangso sit and demonstration la bangso puthak padopon bangka puthak ke la henlo alam the bangke la henlo ni tum non karbiang long kurtimia kemang wala ma puthak pen sini tum la bangso harna padola pen bangso kachisonge padola bang kachisonge padoporla nang ko thege la henlo kurtimia kemang bang mesen ade longle kelang kota kelong litum talong pupu bangke mesen sita along le doma vema bangke council pen pinianta survey dam delang survey dam de pin pen si non bangke kota kero na bangke keceng lo pini pen lo keceng alang litum ke 11 12 13 lapen 14 an silang tum alang litum ke pajut po lapen labangso ke mangalong tuliram ronghang lak isi kota pi pusialang litum akemang dulu tapi la so kemang long ke kumar masih kilo yang manggenon ke angtek tak lang bom lo angtek ko pilo plotang te non tribal la tum faham Bihar pen ke bang non tribal Bangladesh pen ke bang non tribal West Bengal pen ke bang non tribal tum masih non pata IPG plotang de la bangso a council la bangke sik sidul bu bangke la ke avitin na so ni tum teglong lo kasi la so puthak bangke nirdo la bangso kemang putimia kemang bangke mesen kita cok celang kusin tungke gijong dulu lah sila bangso kita hitung pinji song pon lo kasi kewang dia ni jong si rara pan englo so pan klem pi pamei bulo tang te prang si sarve mang klem am tha along le ko an ma lapen khalan sari hima po samis tumang sari hima po banggalang tum lang dam helang lapen along le ain fu komad ma lata chin ngelang lapen isin tum birta rip chulong lo pan isi het tanil handa isi birta nang tidulo je kedotang porta long sial along le patta kedotang long sinom nang ke dikom dila konde lason sinon teklong pulo tang de lake patta ta lake hini do chukok ko lasi la bangso kemang mesensa aporta keron bang chok kelang kusini tum jong kon lo lasi niliki jutsi chuning ri bang kela hello la bangso akemang bang ke prabjin pen klem pa menangji kusini lipulo survey klem pa mesi potaro nangji pen kota keron ke chiklu jona kamali lag sipu ke lamso lamali lamsu gali leke pen long le pen halo he misi da kachar bo don rap da kachar bo ik la sila bang so bang ke ington nangko jong si ington telang puten tum kachesong da mengton te derji leke special situm ke pen sik sidula teng pen sini tum pinangi da ke ing long osutam hasi patta bang ke pi bag nangji non bang ke Pawan Kumar Raya muni da tum sila non tribal tum bang si tum han patta nangron po Komal nangkeron bulo tangte hala kopili longke MSC komal tangte Pawan Kumar Rai hala si along le nangalong nung dia bang sino itum han patta nangkeron bulo tang de itum kela ke thanam jok polo itum ke ili tum council ang CM dota avidera teng leke la sinili pudai mangke la pen non isi itu sinili ki pudunji bang kelan lo dorsing ronghang da koloni constituency arlo long alang li karbi atum along le atung along le cancel pi det si kapre gamen thap thot hala tam periodic patta ke dotang along si cancel pi det si komane men thap thot la bangke nil tu mangela so puthak ke klem mangke MLA dorsing rong hang phanan tunge pin rem loke jong si nang le lason cancel hai plotang te hala non tribal ke do Bangladesh pen ke bang West Bengal pen bang Bihar pen ke bang atuma patta bang cancel ba prangka nilipui bangke kasi alang lipan tuning rilo kaso cancel bang ta prapjin pelang cien sirak nangko tapi aprang pen ke dover patta bangke pat dover nangko nilipui bangke tolong bang so sit in demonstration ke donong ko kathe bang hala bang so lam jalang litum paklang lo lapen hala bang so alam ke paklang pen non ke ceplang so bangke rong long bangke xerox mate duplicate patta ke ron bang si alang litum claim to rong lapen pata ke ron nai komad lo lake proper haladak NC long lema mate cadastral ka survey tang long lema hala bang so bang etum lang paminang lang la hai lang le pin pet blank copy rong ajo ron mat rong dukan komputer long xerox kuri amat la BJP workers satu long le mane ke chiripo mane ke chiripli lapu tok lok chot ke lake long le patta puli tu hogoni la sili tum jong dunji la BJP atung ka khilaf tabret adak number tawe thang da chichini ne la pen mondol tu si survey dam de blo da dak number go so lo chichini po properly ke chichini ne
la so por si la ke duplicate pata ke ron abang ke alang litum ington na ko usin litum jong dun ingtung nilitum ning hang bene pining je songali radatum nang kapachini radatum ke po rong long ke po lam ka ni ben sinilitum la bangso rada farman situm bini karjab na la sinilitum han nang ke jong kali kalang dan tuman criticize tu la banglen itum dak ke claim kali nilitum ke rong long ko pima kisung radatum han ko pima ka ba manghu la hok lam ke nilitum ke media theng no press theng no hok on nilitum la ke pachini bek borat pan la hen lo nilitum long non mata jhata paklang theki la ke isia format ha da ke long dun lo rong sor ma sinil tum hana paklang lo la bangso a forma masi rong sor han patta bu hok si ron lo lang litu la pen la bangso a patta ki pi ke dak mondol tum survey dam si pan long le phai pula dak tok si pan ana a revenue ki pinangi bu kadu ko beta tum dak tok pen si dak iaru sil dunangi kadu ko bedo enangi sita la hai abi pin si BJP workers jong tu komputer long pen xerox kuri po la pen si fill up pi bom la son si pi bom lo la si la son sai bangke litum claim nang ne la lo la si jong si claim mi pulo tang te ilitum Karbiang long autonomous council la ket hidung ja kong do la pen ilitum land and revenue office ilitum dak mata circle office do ke a dong kam de ilitum revenue circle office do ke mondol to mandak si do lo mati long leka kapalangi long leka papunji ke alang litum si claiming lo ke ARO officer tum pi pan lo ke pike lai kapalangi pan lo ke mati non ke ARO alar mondor alarta BJP rong workers tum si ipi ke claim lo de la ke jok che pik se lang litum ke claim lo la pen kurthimi ke mang di amen ki earphone jumesen la pen litum ta che dondun che kroidun kurthimi ke mang amen ki earphone alang litum athema longlip helang la pe longle hin lo ilitum ache thik bule chikudet ta chok jong si ilong leyong si ave pulo tangte lake ilitum non kai ke itum inglong so tum honge kerengi sungkrung khangjang lo la si ilitum heglong lo state government ame basundara halata ko people lo bang so skin ke wanang dak a state long ta mithang khomia tum ta amithang along le patta ka chapalong i phansela so skin ka semar mati ilitum ta jumesen lo amen kir ke tangte ilitum ke 6 schedule area tribal area porsila dake keche ke be phan ke longle ke piune patta ke roni bang ke Pawan Kumar Rai le Pawan Kumar Rai yung silong le pataron lo dangte alang li kumaran lo keron po. Bihari ke cheke be tuman si ron po kadi. Di lalo te lake 6 schedule ke tuman kawai led lo la pen ke claim ning aron bangke alang tum claim kleder lo. La sinili tum kar bianglong tumas council kachari tum han ipuang tum jong si long le pataron ji lo tangte aron teng pen lang pamera ron noit pusini tum puji. Alang li tum non ke claim bangke ke dotang long le patalong ta. Kalau bang solong le patta long dak non fill up tu sela dak aku kapre ka patta ke isi tu tabu son da itum arjudun long lo nidum rong sorpen arjulong lo la sila ke PWD to war sonra war le ping batai la bill ke bang poisa ke bang LinkedIn ke draw je pan ku athak koidun lam puke patta ke isi long chok se once teron sang hoban si patta pilo butang te lake kumane hanse sango rong pi sango ban ka dake idun lo la contract di ato war song ke la bang claim pon lo de la se la so bang ken itum totally condemn lo alang litum rar phan kapo manghu rar phan kapa jok lupen alang litum ke claim pot lala Karbiang autonomous council dan Bangali Bihari pan la so patamen men kacong free person kemata ave Karbiang autonomous council non mat ke alang litum MSC tum yong si chapahem hukon blo dang de la ke MSC tum ke bang cheron wek pula ke la pe non ke dobom MSC tum man ke la ke national party long BJP long hala dakela tum ke 6 sidul alam ka ningjei ke apkelam lo tribal sa tuman ka chirai ke apkelam lo avut bank kunar lo hala sera tum ke chalangi national party tum ke avut bank kunar lo aslasi ke chalangi vote bank lo dang de piniani ke BJP vote bank ke la ke non tribal sa tuman ke national party vote bank lo sela vote bank masalang tum vote voter no la pen pata no alang tum ka chipi ban si bori bon po asi non ili tum lang dun si yong si inut bak a check ke be pan pata lang tum ke issue theklong lo dang te la ke totally 6 schedule ke kaphang holo 6 schedule aron karkan binong lo busin tum jawon tabang so pata karbi arara phanta duplicate patamen men pidunji ma karbi Karbiang autonomous non manil tum theklong la sigron ho o mamen men la ke dak minangan dak alang litum ke tok mundo la bang blank copy si alang litum ron lo la pen mondo la tum si dak ke tok nangi la pen SK tum si circle office ong si dak ke tok lam nangi la pen ARO seal dui signature dui
hal hai bang awi pinsi kumane BJP abokar jong utumsi dak fill up yere lo mane ke 5 biga mane ke 2 biga mane ke ciripli mane cirike thom la sonsi tok pon bom la Karbiang long ke la land and revenue jakong long ke kitok lang ni ke yaro pen ke lidesi BJP abokar ng disclaimer lo. la sonsi ni tume wrong pen ke report long lok lo la pen wrong la sonsi claim bom la ati la hen lo la